Ndai bat kalang mi bai asak hkrung ai mungga hpe htawn lu na re majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shawng nnan shakawn ai hku re ngu. Anhte program kaw ka da sai hte maren, anyet na matut manoi mungga, i Tara Agyi Laika, daw kaba 10 re, anhte ga baw hpe gaw, Karai Kasang chye ai, i Karai Kasang chye ai. Ya anhte Chyum Laika hpe hti yu ai shaloi i, dai ni anhte kamsham ai ni, kamsham ai ni, i Abraham, Isak, Yaku, Mawshe, Dawi, Solomon ngu ai mying ni hpe anhte yawng na ga, i, dai ni gara zawn e atsam rawng ai ngu hpe mung anhte yawng chye. Karai Kasang jai lang ai ni rai nga. Rai timung ya, Tara Agyi Laika daw kaba 10 hpe anhte hti yu ai shaloi, Karai Kasang jai lang ai tara agyi lahkawng hpe mu lu. Ndai gaw mying hpa i nga, Tola hte Yaira da. Ya ne nawku hpung masha ni malawng n na ga na re i? Ngai hpung woi wa pyi naw, shanhte a mying hpe jaw hkra n chye hti. Gara zawn e atsam rawng ai ngu hpe anhte grau pyi naw n chye, Chyum Laika kaw mung n ka da. Popular n byin ai ni rai nga. Mayat na ni gaw popular byin ai, Karai Kasang jai lang ai ni re. Ya ndai tara agyi lahkawng, popular n byin ai, rai timung Karai Kasang jai lang ai sha rai nga. Dai hpe yu na ngai gaw hpa myit dum ai i, nga yang, dai ni anhte Wunpawng myu sha ni a, grau na anhte KBC sasana labau ni hpe hkai ai shaloi, anhte galoi mung labau hkai yang hkai shalawm ai, sara kaba ni a mying, galoi mung anhte na ai, malawng maga hpe mung anhte chye ai, anhte Wunpawng myu sha ni a lapran hta sasana de seng yang, popular byin ai, Karai Kasang jai lang ai sara kaba ni law law nga ai zawn, ya tara agyi lahkawng rai nga ai, Tola hte Yaira ngu ai, anhte Wunpawng myu sha ni nau n chye, na mung n na ga, anhte Wunpawng myu sha ni a lapran hta popular mung n byin ai, Karai Kasang jai lang ai sara kaba ni mung law law nga ai, ngu hpe dai ni anhte dum ra. Dai ni a chyeju ni hpe mung anhte n mai malap ai. Chyeju ni hpe mung anhte n mai malap ai. Yi lai wa sai shata hta, anhte hpungtau Bum Yang Ying Ting hte Washington DC sa, ndai Arlington ngu ai, yi anhte ndai hpyen la ni hpe lup ai lup wa rai nga. Ndai gaw, shi labau hpe hti yu ai shaloi, lup wa sen mali jan nga ai da. Ndai sen mali jan gaw yawng ning tawn ai i, shi mying hte hkrak, shi a ya htu, shi a tsang hte hkrak rai na lup ta. Ndai sen mali jan re lup wa kaw na da, mying gumhkawng dik ai lup wa gaw, hpa re i nga, unknown soldier, mying n chye ai ni hpe lup ta ai lup wa langai re da. Ndai lup wa gaw hpa majaw mying kaba ai rai nga yang, ndai mungkan majan langai lahkawng, Korea majan ni hta i hkrat sum mat wa ai, mying n chye ai, ndai hpyen la ni yawng a ap nawng ai lam a matu gawng malai hku na lup ta ai lup wa re. Unknown soldier. Ya dai ni anhte a asak hkrung lam hta mung, Karai Kasang tingnyang ntsa shalun nna, masha a man hta jai lang ai masha ni nga ai zawn, tingnyang npu tingnyang hpang kaw masha n chye hku na Karai Kasang jai lang ai masha law law nga ai ngu hpe anhte dum ra. Dai hte maren sha re, masha n mu ai, masha n chye ai, masha labau laika buk hta n ka da timung, Karai Kasang chye ai, Karai Kasang mu ai, Karai Kasang a laika buk hta ka na matu Karai Kasang galoi mung malap ai. Ngu ai gaw, Tara Agyi Laika daw kaba 10 gaw sakse rai nga, sakse re. Lai wa sai aten hta, nawku hpung masha langai ngai bang san ai, sara ni da, grau na gaw anhte KBC magam gun ni hpa galaw nga ai i, nga san ai. Ngai gaw hpa majaw law ngu shi bang san yang, kaga nawku hpung kaw na magam gun ni gaw Facebook ntsa gaw, i, Shanhte gara hku magam gun taw nga ngu hpe grai ndau ai, grai popular byin ai. Nanhte KBC sara ni hpa galaw nga ngu gaw, n mu nga le taw, nga san ai. Jaw ai Karai Kasang gaw popular byin ai ni hpe mung jai lang ai zawn, social media gaw popular n byin na Karai Kasang n jai lang ai n rai. Masha n chye timung, Karai Kasang jai lang ai magam gun ni law law nga ngu hpe anhte chye ra. Dai ni anhte langai hpra asak hkrung lam hta mung, Facebook nga, social media hta, seli byin shakut na matu i, byin na matu shakut ai ni law law nga, n kaja i, kaja ai, kaja ai. Rai timung, grau na ahkyak ai gaw, Karai Kasang a man hta seli byin na rai, byin na matu shakut ai gaw, grau na ahkyak ai i. Karai Kasang a man hta seli byin na matu, lak lak lai lai re ai atsam marai, i, anhte n shaw dan ra, lak lai ai, i, galaw dan ai lam ni mung anhte n galaw shapraw ra. Myit Karai Kasang jai lang ai, mying kaba mi rai rai, kadai mi n chye mi rai rai. Mahte laika daw kaba 25 kaji 21 kaw tsun ai. Ndai Karai Kasang jai lang ai masha ni mahkra gaw da, kangka sadi dung ai ni re da. Dai ni anhte Karai Kasang anhte hpe tawn da ai shara gaw, anhte myit dik, myit pyaw ai hte, kangka sadi dung ai hte anhte gun hpai ai rai yang, i, Karai Kasang chye ai, Karai Kasang chye. Ya tara agyi laika daw kaba 10 hpe yu dat ai shaloi i, mayat tsun ai, tara agyi lahkawng rai nga ai, Tola hte Yaira ngu ai lam hpe mu lu. Tara agyi Tola a npu hta shaning 22 ning, tara agyi Yaira a npu hta shaning 23 ning da, Israel myu sha ni grai simsa ai hku na lu nga ai. Rai timung, nan ndai tara agyi lahkawng si mat ai hpang, anhte yawng chye ai hte maren, Israel myu sha ni lai wa sai aten na hte maren sha, Karai Kasang hpe kau da ai, Bala, Ahtarot ngu ai hpara ni hpe nawku wa, makau grup yin kaw nga ai Suri, Sidon, Moba, maigan hpara ni hpe jaw jau wa, Amon, Hpilisti, kaga amyu ni a hpara ni hpe kamhpa wa ai, ngut na Karai Kasang shawng kaw n shawp ai amu ni hpe galaw wa ai. Dai a marang e Israel masha ni jam jau bai hkrum ai, Karai Kasang hpe bai marawn ai. Lai wa sai ten da Karai Kasang hpe hkye la myit law ngu marawn yang, Karai Kasang gaw hkye la ai da. Ya ndai daw kaba 10 kaw gaw Karai Kasang hpe hkye la myit law ngu marawn ai, Karai Kasang gaw n hkye la ai da. Hpa tsun ai i nga yang, ngai da nanhte hpe bai n hkye la sai da. Nanhte lata la ai kaga hpara ni kaw nanhte sa nna nanhte hpe hkye la na matu tsun mu da. Dai hpara ni nanhte hpe hkye la na ra ai da. Ngai gaw n hkye la sai. Daw kaba 10 gaw dai hpe tsun nga. Daw kaba 10 gaw dai hpe tsun ai. Dai hpe yu ai shaloi i, anhte hpa mu lu ai i, Israel myu sha ni a asak hkrung lam hta. Israel myu sha ni, masha ni dip sha ai kaw hkrum ai aten hta lawt lu na matu, hkye la Madu hpe marawn ai. Hkye la Madu gaw hkye hkrang la ai lam jaw ngut ai hpang, hkye la Madu hpe malap ai. Dai hpe yu yang, Israel myu sha ni a asak hkrung lam hta, hkye la ai wa hpe ra ai hta, hkye la ai lam hpe grau na ra nga ai, ngu hpe mu lu. Myen hku nga yang, အစ္စရေးလူမျိုးတွေရဲ့ အသက်တာမှာ ကယ်တင်ရှင်ကို လိုအပ်တာထက် ကယ်တင်ခြင်းကို လိုအပ်တဲ့ အသက်တာကို တွေ့ရတယ်။ Chyeju hpe jaw lu ai Karai Kasang hta, Karai Kasang jaw lu ai chyeju hpe kau marin ai ga rai nga. Tinang ga san san na nga, sara, chyeju hpe jaw lu ai Karai Kasang hpe kam ai hte, Karai Kasang jaw lu ai chyeju hpe kam ai hpa sha a ta? grai shai, grai shai. Chyum laika kaw yu ai shaloi i, Dawi hte Shawlu a asak hkrung lam hta i asan e mu lu ai. Dawi hkawhkam, masha re, n shut ai, i shut ai, mara lu ai shaloi, Dawi hkawhkam hpa tsun ai? Karai Kasang e, ngai hpe ndai mara kaw na lawt na matu hkye la rit, n tsun ai. Karai Kasang e, nye amyu sha ni, nye mung shawa ni, ngai hpe n jaw n nga ngai hku na yu taw sai. Ndai hpe sharai ya rit, n tsun ai. Dawi hpa tsun ai? Karai Kasang e da, na a man kaw na ngai hpe hkum shadeng kau da. Nye a kraw kaw na na a chyoi pra ai Wenyi hpe hkum dawm kau e. Dai rai nga, mayak kaw na lawt na hta, lawt lu ai Karai wa gaw shi a asak prat hta grau na ahkyak ai. Nambat langai re ngu hpe mu lu. Shawlu hkawhkam nhtang hku, chyeju n lu shi yang, chyeju jaw lu ai Karai Kasang a ga hpe madat ai. Chyeju ni hpring tsup wa ai shaloi, Karai Kasang a ga hpe n le na asak hkrung ai. Israel myu sha ni a asak hkrung lam de bung ai. Dai hte maren sha re, Mawshe hte Israel myu sha ni a asak hkrung lam, Mawshe tsun ai asan sha re, Karai Kasang nang n lawm yang da, ngai hte nye amyu ni hpe da, nga chyu hte lagat jahku lu ai chyeju lamu ga hte hkum woi pru. Chyeju ni hpe n ra ai. Dai chyeju ni hpe jaw lu ai nang sha ahkyak ai. Nang ahkyak ai. Israel myu sha ni a asak hkrung lam dai hku n rai nga. Anhte yawng mu, dip sha hkrum yang, hkye la myit law marawn ai. Hkye la yang, hkye la ai wa hpe malap ai. Chyum laika gaw sakse law law nga. Anhte Yoba hte Yoba a madu jan sak hkrung lam, Yoba tsun nga, Karai Kasang chyam ai shaloi, shi kaw nga ai sut ni mahkra sum sai, mai kaja ai lam ni mahkra htum sai. Chyum laika gaw hpa tsun ai, Yoba Karai Kasang hpe shut ai ga n-gup wa na n tsun ai. Hpa majaw, chyeju hpe jaw lu ai Karai Kasang hpe kam ai hta grau ai chyeju ngu ai, hpring tsup ai chyeju ngu ai n nga ai, ngu hpe Yoba san ja chye. Yoba a num gaw shi hpe tsun nga, e, Madu wa e, dai ram ram she jam jau gaw na a Karai Kasang hpe nyet kau, Karai Kasang a man hta hkum dingman, hkum hpa dingman na lam n nga sai, si mat sanu, nyet kau ngu tsun ai ga rai nga. Dai majaw, dai ni a asak hkrung lam hta, Israel myu sha ni a asak hkrung lam hpe yu shaloi, anhte kaja wa anhte a asak hkrung lam hta ra kadawn ai gaw, Karai Kasang jaw ai chyeju i, chyeju hpe jaw lu ai Karai Kasang i, asan sha chye na ahkyak ai. Bung ai zawn zawn rai na, n bung ai grai shai. Anhte akyu hpyi ai shaloi gaw, Karai Kasang e, chyeju jaw ya rit, awng dang ai lam hpe jaw ya rit, anhte hpyi lam rai nga. Rai timung, grau na hkum tsup ga hpyi ga nga yang, Karai Kasang e, chyeju ni mahkra hpe jaw lu ai Karai Kasang, nye a kraw lawang hta shanu ya rit, ngut sai. Karai Kasang shanu ai, Karai Kasang nga ai prat hta grau na hpring tsup ai sak hkrung lam n nga ai. Ngu hpe ya, Israel myu sha ni a labau hta na anhte sharin na lu ai lam ni re. Sharin na lu ai lam ni. Dai majaw anhte a sak hkrung lam hta, anhte hkum anhte i kalang mi bai dinglik yu ai, yu ra, dai ni anhte kamsham ai ni, tinang kyu hpyi shagu, Karai Kasang mahkra tinang byin mayu ai lam hpe galaw ya ai, tinang myit mada la ai, myit mada ai lam ni hpyi shagu hpring tsup wa rai yang, grai hpyi mayu ai. Rai timung, anhte kyu hpyi ai n lu wa ai na yang, Karai Kasang n shaman ya ai, mahtai n lu wa ai na yang, anhte hpa byin wa, kyu n kam hpyi wa. Dai gaw Karai Kasang hpe kam ai hta, Karai Kasang a chyeju hpe marin ai lam rai nga, marin ai lam re. Ya anhte Hkristan nkau mi gaw hpa byin wa i nga yang, dai ni, Karai Kasang gaw ya hpyi ya lu mayu ai. Lawan wan jaw lu ai Karai Kasang hpe she grau na kamhpa mayu ai. Lawan wan jaw ya lu ai Karai Kasang re ngu tsun ai nawku hpung de grau sa mayu ai. Hpa de bung ai i nga, dai ni anhte Karai Kasang hpe Amazon Prime zawn re na i, ya mari ya hking du, dai hku jai lang mayu ai masha ni law law nga. Tsun ai nawku hpung masha ni dai ni anhte Karai Kasang gaw Amazon Prime re. Nang ra ai ten hta jaw ya lu ai Karai Kasang gaw re. Rai timung, nang ra ai ten hta jaw ya ai Karai Kasang gaw n re ai. Shi a ahkying ten ga, Israel myu sha ni asak hkrung lam hta Karai Kasang hpe lu tu, ra ai shaloi marawn ai, n ra ai shaloi kabai kau, i anhte asak hkrung lam hta sadi ra ai lam re. I dai hpe Karai Kasang n chye i, she chye law, Israel myu sha ni shi hpe kaja ra ai n rai nga ai. Shi a hkye hkrang la ai lam, shi a woi lakawn ai lam hpe ra ai Israel myu sha ni rai nga ai. I dai majaw Karai Kasang hpa tsun ai, daw kaba 10 gaw, nanhte hpe ngai n hkye la sai, nanhte marawn ai lam hpe ngai n na n na ai. Rai timung, nanhte lata la ai kaga hpra ni hpe nanhte sa karum hpyi u. Shanhte karum na ra ai da, Chyum laika gaw dai hku tsun ai. Karai Kasang hpa hpe chye na shangun yu, Israel myu sha ni hpe. Nanhte lata la ai maigan hpra ni gaw na tu timung n na ai garai ni re, n-gup tu timung n htan ai garai ni re ngu hpe Israel myu sha ni hpe sharin ya ai lam rai nga, sharin ya ai lam re. Dai hpe yu shaloi, Israel myu sha ni a asak hkrung lam hta i, Karai Kasang hpe malap kau ai i nga, n malap ai. Karai Kasang hpe n kam ai i nga, n e kam ai. Karai Kasang hpe kamhpa ai lam n nga i, kamhpa ai. Hpa majaw, i ra yang marawn nga ai gaw, yak yang dum nga ai gaw, rai timung, Karai Kasang hpe kam ai zawn maga mi de mung, kaga hpra ni mahkra hpe Karai Kasang hte maren mara re na, nawku ai, daw jau ai hpe shanhte a prat hta mu lu. Dai gaw hpa hpe madun ai i, hpa hpe madun ai i nga yang, Israel myu sha ni hta, dai ni Karai Kasang ngu ai, shanhte hpe Egutu mung kaw na woi shalawt wa ai Karai Kasang ngu ai gaw, lata la ra ai hpra ni law law nga ai kaw na, lata la mai ai Karai Kasang langai re, dai hku mu nga. Dai majaw shanhte hpe shalawt ai Karai Kasang hpe mung n kam ai, maga mi de kaga hpra ni hpe mung n kam ai, maren mara re. Dai hpe Karai Kasang chye majaw, hpyi yu mu, kaga garai ni hpe hkye la na kun? Karai Kasang hpa shadum ai, Israel myu sha ni hpe. Myen hku tsun nga nga yang, ဣသရေလလူမျိုးတွေ၊ မင်းတို့ကို ကယ်တင်တဲ့ ဘုရားဟာ ရွေးချယ်စရာ ဘုရားအများကြီးထဲက ရွေးချယ်ရမယ့် ဘုရားတစ်ပါး မဟုတ်ဘူး။ တစ်ခုတည်းသော ရွေးချယ်စရာ ဘုရားဖြစ်တယ်ဆိုတာကို နားလည်ခိုင်းစေချင်တယ်။ Dai ni anhte kamsham ai Yehowa Karai Kasang, hpan ai Karai Kasang ngu gaw, anhte lata la mai langai sha nga ai, asak hkrung ai Karai Kasang kaga n nga ai. Kaga n nga ai. Dai majaw, mayat Sarama akyu hpyi gaw lawm nga ai, Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta lai nna, kaga anhte gang na mying n nga ai. Dai hpe tsun ai. Dai hpe tsun ai. Karai Kasang hte maren mara re na, anhte a prat hta kamhpa ai lam kaga n nga ai. Karai Kasang gaw anhte a kamhpa ai lam majing re. Dai hpe san sha, Israel myu sha ni hpe Karai Kasang chye shangun yu, anhte a prat hta shadum nga. Kalang kalang anhte myit chye ye, kalang kalang anhte n-gup wa na mung tsun chye chye, jahta let, Karai Kasang sha shaman ai n rai nga ai, kaja nga yang gaw, anhte pup pup ba ba grai shakut shaja re na lu sha ai rai nga ai. Anhte n shakut yang gaw, kadai mung sa jaw sha na n rai nga ai nga i. Tsun chye, myit kaw na mung myit chye ga. Anhte tsawra ai nawku hpung masha ni, dai ni anhte shakut lu na matu, nang shakut na lu sha ai jaw, shakut lu na matu, nang hpe n-gun n-tsam kadai jaw ai rai? Anhte dum ra, sha lu na matu, nang hpe hkam kaja lam kadai jaw da ai rai? N mai malap ai. Kalang kalang anhte Karai Kasang hpe tinang a hpaji, tinang n-gun n-tsam, tinang a machye machyang hte maren re. Karai Kasang hpe n hpyi ai, Karai Kasang n jaw timung, nye a hpaji hte ngai lu galaw. Karai Kasang hpe mung kamhpa ai, nye a jinghku jingyu ni hpe mung kamhpa ai. Karai Kasang n byin timung, jinghku ni byin ai, maren mara. Israel myu sha ni sing lahkwa, Chyum laika gaw hti yu shaloi, dai sing lahkwa, rawng ai ni a asak hkrung lam gaw, hkrat sum ai kaw htum ai. Israel myu sha ni a asak hkrung lam anhte yawng sakse rai nga, sakse re. Karai Kasang dai hku tsun ai shaloi taw, Israel myu sha ni hpyi she n hpyi yu na i, shanhte kam ai kaga hpra ni gaw hpa mahtai n lu, hkye la ai lam mung n mu. Rai yang, hpang jahtum Israel myu sha ni hpa tsun ai, Karai Kasang a man hta Chyum laika gaw, Karai Kasang e da, anhte shut kau saga ai, anhte shut kau saga ai. Mara hpe yin la ai lam rai nga ai. Lai wa sai dan na anhte shut ai ngu ga, Israel myu sha ni n tsun ai. Yak wa yang hkye la rit. Hpang gara yang jaw lu rit, dai hta tsun ai. Shanhte hpa shut ai ngu bai shanhte n dum ai. Ya shanhte kamhpa kaga hpra ni bungli n byin ai re hpe chye yang, Karai Kasang e da, anhte shut saga ai. Mara hpe yin la, ngu na hpa tsun ai. Nang ra ai hku anhte hpe galaw rit. Karai Kasang a ra sharawng ai lam hpe hkan nang na re, yin la, hpang jahtum she hpa tsun ai, mai byin yang, anhte hpe hkye la rit. Ndai gaw, myit mala ai lam rai nga. Lai wa sai ten na myit mala ai i, myit mala ai, Israel masha ni, gara kaw na sha myit mala ai, n-gup kaw na myit mala ai. Karai Kasang n hkye i hkye nga. Rai timung, dai kalang Karai Kasang Israel masha ni hpe sharin shaga, e, myit mala ai ngu gaw n-gup kaw na sha n re yaw. Tinang a asak hkrung lam hta galai shai ra ai. Action ngu ai lawm ra ai. N-gup kaw na Karai Kasang hpe myit malai sai law, ngu na lani mi hta, gade lang mung mai marawn ai. Rai timung, tinang a asak hkrung lam hta, Myen ga kaw tsun nga yang, ဦးတည်ချက် မပြောင်းသရွေ့ ကိုယ့်ရဲ့ဘဝသက်တာ ပြောင်းလဲစရာ အကြောင်းမရှိဘူး။ Dai re. Chyum laika kam ai daram hpyi u, akyu mung kam ai daram hpyi u. Myit masin kaw na, anhte a hkawm ai lam, anhte a tsun ai lam, anhte a galaw ai lam, n galai shai dingsa, anhte a prat hpa galai shai na lam n nga. Karai Kasang dai hpe sharin ya nga, Israel masha ni dum ai, dum ai hte maren, Karai Kasang mung bai hkye la ai. Tara agyi laika daw kaba 10 dai rai nga. Dai hpe yu ai shaloi, dai hpe yu ai shaloi, dai ni anhte jet ai, myit malai lu ai wa ngu gaw i, prat hta gara zawn re ai mabyin masa ni hpe hkrum katut ai rai timung, prat dingsa de galoi mung bai n wa ai, ngu ai hpe Chyum laika gaw mu lu. Chyum laika kaw na, ga shadawn Pawlu a asak hkrung lam. Lai wa sai ten hta Karai Kasang a masha ni hpe zingri ai wa rai nga. Rai timung, anhte yawng chye ai. Zingri ai wa kaw na Karai Kasang a masha tai ai. Masha tai ngut ai hpang pyaw i grau na yak ai. Kasa Pawlu a ten hta, shi hta yak ai ngu ai, grau na yak ai ngu ai kasa n nga sai. Rai timung, kasa Pawlu gade yak timung, Karai Kasang a masha ni hpe zingri ai masha bai n tai. Karai Kasang a masha sha tai. Prat dingsa de bai n htang wa ai lam n nga ai. Dai re. Chyum laika gaw law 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 rawng ai, anhte Zake, n tara hku akawk hta sha wa rai nga. Rai timung, Madu Yesu de hkrum ai shaloi, galai shai mat ai da. Chyum laika gaw hti yu yang, Zake kalang mi bai gumhpraw ra nna, n tara hku akawk bai hta sha ngu n lawm ai. Tsun yu ga gaw, jet ai myit malai ngu ai gaw, galoi mung hpang de bai htingnut ai ngu n nga, shawng de, mai kaja ai lam de re i. Kaja ai chyeju lu timung, lu da ai chyeju ni mahkra sum timung, ahkyak n re. Karai Kasang nga na ahkyak ai. Hpa majaw, nang yak ai Karai Kasang chye, nang awng dang ai Karai Kasang chye, nang hkrat sum ai Karai Kasang chye, nang nga ai yawng sum mat ai Karai Kasang chye, nang hpa ra ai Karai Kasang chye ai, Karai Kasang chye. Dai majaw, Chyum laika gaw hpa tsun ai, Israel myu sha ni myit malai hte maren, da, Chyum laika gaw hpa tsun ai, Israel masha ni, da, hkrum ai matsan tsinyam hpe masin yu machyi ai, da, Karai Kasang kaja wa myit malai shaloi, Israel myu sha ni jam jau jam hkau hkrum ai hpe, Karai Kasang gaw masin kaw na machyi nna bai hkye la ai, da. Myit ga madat ai majaw, daw kaba 10 gaw Efraim myu sha ni hpe, daw Amon hte Hpilisti ni a lata gaw, shaning 18 ning, mayam yam ai, jam jau jam hkrau hkrum ai, tsin-yam tsindam hkrum hkra Karai Kasang gaw dut kau ai. Sharin shaga lam rai nga, hpa majaw sharin shaga, galai shai wa na matu, galai shai wa na matu. Dai ni anhte a prat hta, Chyum laika gaw hpa tsun ai, Karai Kasang gaw shi tsawra ai ni hpe sharin shaga ai, nga i. Karai Kasang a sharin shaga ai lam ngu gaw, anhte hpe katut sha mu ga, ngu na kabai kau n re. Anhte hpe tsawra nna galai shai na matu, sharin shaga ai lam re. Anhte asan sha chye ai. Anhte kanu kawa ni, anhte kaji shaloi i, ma re nga yang, hpyawng teng wan shachyi yang, ndai wan hpe grai jum mayu ai. Gade tsun dik ma ni grai jum yang, hpang jahtum kanu kawa ni hpa galaw shun ai, jum shun ai i, jum shun ai. Ndai jum shun ai ngu gaw, ndai ma hkru la u ga, ngu na jum shun ai n rai nga, kahtet ai re hpe chye na hpang kalang n galaw u ga, galai shai na matu. Tara agyi laika daw kaba 10 hta, Karai Kasang gaw Israel myu sha ni hpe shadum ai da, ngai chye, nanhte a kraw lawang kaw hpa rawng ai, ngai chye, nanhte kaw na n-gup kaw na tsun ai ga, ngai chye, nanhte hpa byin taw ai. Dai rai nga, jahtum hku na anhte Shakawn Kungdawn 139 kaji 1 kaw na 4 gaw, dai ni anhte asak hkrung lam hta, Karai Kasang anhte hpe shadum ai lam re. Ya dai ni anhte nawku hpung masha ni Karai Kasang chye law, nga yang anhte yawng n chye i, chye ai, ngu hpe anhte yawng yin la na re. Yin la na re. Rai timung, Karai Kasang chye nga dinglen, chye nga dinglen Karai Kasang n ra ai lam ni mung anhte law law galaw ai. Dai gaw hpa majaw i? Karai Kasang dai gaw n mu na re, dai gaw n na na re, amyu myu tsun ai. N-gup kaw na amen tsun ai zawn, n-gup kaw na matsa mawa ga mung tsun ai. N-gup kaw na haleluya ngu na marawn ai zawn, n-gup kaw na shatan nhkan ga ni mung law law tsun ai. Dai rai nga, Karai Kasang hpe mung kam ai, ngai kam ai hku mung, asak hkrung mayu. Israel myu sha ni a asak hkrung nan hpa majaw kaga hpara ni hpe naw ai rai, lam langai sha nga, Karai Kasang hpe naw yang, Karai Kasang ra ai hku, Karai Kasang nawku shun ai hku asak hkrung ra. Kaga hpara ni hpe naw yang, tinang ra ai hku mai asak hkrung ai. Dai re. Ya dai ni mung anhte Karai Kasang hpe nawku ai, nga yang gaw, tinang ra ai hku asak hkrung na matu n rai. Tinang ra ai hku nawku na matu n rai nga. Karai Kasang hpe nawku ai ngu gaw, Karai Kasang ra ai hku, Karai Kasang nawku shangun ai hku, Karai Kasang matsun ai hku hkan sa hkan nang na matu re. Dai majaw Shakawn Kungdawn hta hpa tsun ai i, Karai Kasang chye ai da. Karai Kasang gaw ngai hpe manaw yu nna chye nga ai da. Karai Kasang chye ai da. Ngai dung ai rawt ai, hkawm ai sa ai lam ni mahkra hpe dinglik yu nna, Karai Kasang chye ai da. Ngai myit mang ai lam hpe htaw tsan tsan kaw na chye ai da. Karai Kasang chye ai da. Nye a shinglet, ngai tsun ai ga mahkra hpe Karai Kasang chye nga ai. Tara agyi laika daw kaba 10 kaw mahta re nna, dai bat hta dai ram mi yawng hpe kalang mi bai n-gun jaw mayu hku re ngu. Ya dai bat hta anhte Madu Yesu Hkristu a shana shagu mung nga ai hte maren, anhte myit masin shajin, seng ang ai hpungtau ni ma shawng kaw shara la ya na matu yawng hpe